Lo que traímos entre manos se viene pesado, caminando por la calle de noche encapuchado, trago amargo para olvidar lo malo que ha pasado. Representado en todos lados. Aquí rapea el Rafa, no al Rafael. Con un lápiz y un pincel sigo escribiendo en el papel lo que no le gusta a él, ni a él tampoco a él. Da lo mismo, no me interesa que me escuche usted. Agáchate para activar esta lírica, perfecta química entre yo y el mí, que empezó como mi, pero ya parte de mí desde que lo conocí. Vamos a primera vista. No me insista que deje de escribir por el momento. Tengo mucho que decir, 20 años ya cumplí. Siempre lo haré así, con mi estilo personal y con el Bacterian sí. Esto es rap de buena ceba, claro que sí, eso lo aprendí con los cabros de la burla, pegando unos free. Esto lo hago de corazón y por algo lo escogí. Por algo lo escogí, los demás ya no me importa. Represento frente a ti todo lo que a ti te asombra. Pero es una nota con capacidad mental, yeah. Y también representar qué pasó, darte lo que trataste de expresar, pero no supiste explicar. Pero yo, hermano, no estoy ni ahí, no sigo haciendo rap que nace dentro de mí. Oh, la zona de ground se hace presente, pasamente inconsciente, mal rapero, mal oriente, pasado a caca. Mi mente ya te contraataca, mi mente está volada, clavándote la estaca. Letras que salen desde el cora, mi cerebro reacciona, craneando a 1000 por hora. Esta es mi zona, fumamos que corra con hermano Rafa, que topaca reggaetona, que topaca reggaetona. Voy tirando a la mesa la rima guatona que te destronan de tu trono de cartón. Picao a campeón, o acá no soy ampón. Deja el reggaetón, mejor ponete a escuchar el rap que suena en el rincón. Vacilón, conmoción por cada improvisación. No sé si es un don, pero seguimos la misión. Hacen las cosas con pasión. Y vos soy weón, o en el nacimiento, maricón. No me invites a tu concierto, prefiero estar durmiendo en vez de estar despierto, escuchando weá que no son ni cierto, que son puros cuentos, pero no te creo. De frente no teo, esta weá nació después de un rapeo y veo que te pisoteo, no hueveo. Hoy todo lo que escribo para ti es un deseo. Para ti es un deseo, me lo esperaba por mi forma de craneo. Estamos atrapados en esta vida rutinaria. Llamo al día, no piadas. Aquí en la pieza, en cualquier lado. Zona de crowd lo dejo representado. Rapera vida 2014, el perro flaco y el Rafa escucha entonces. Estamos formados hace poco, rompiendo los conos parados en el micrófono. No le tememos a ninguno que nos rete, no. Rapeamos la vida que nos ha tocado yo. Frente con la frente inspirado. Del subterráneo las mejores rimas que he creado. No he copiado, ahueonado. Tenemos flow para estar aquí parado, motivado. Así se surge desde antes, no se asuste, motivado. Así surgimos, underground zona el rap. LZU, con actitud. El estilo que LZU, con actitud, cargado de juventud, presentado esta cruz. LZU, con actitud, tenemos el tiempo y el estilo que no tienes tú. LZU, con actitud, cargado de juventud, presentado esta cruz. Tenemos el tiempo y el estilo que no tienes tú. LZU, con actitud, cargado de juventud, presentado esta cruz. LZU, con actitud, tenemos el tiempo y el estilo que no tienes tú. LZU, con actitud, cargado de juventud, presentado esta cruz. Loco Fras.